Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar yeni kombinim bu. Ferid'in kombini artık benim yeni günlük kombinim arkadaşlar. Bu benim yeni kombinim arkadaşlar. Bir de neden yürüyemiyorum? Evet arkadaşlar size ben bir tane karaktere girince nasıl role giriyorum arkadaşlar. Size bugün onu göstereceğim. Gerçekten mesela ilk önce bir Yuichiro yapalım. Yuichiro nasıldı? Şöyleydi. Hemen şuraya girelim. Şuraya girelim. Da şapkayı çıkartalım. Hemen ayakkabıyı da çıkartıyorum. Çünkü ayakkabıları yok onların. Neden mi? Çünkü öyle istedim. Mesela Yuichiro'da arkadaşlar ben kendi sesimi kullanıyorum. Şey gibi. Amma da sinirlerim bozuldu. Ne var Akane? Sen misin? Pardon arkadaşlar. Şimdi de Mika'yı yapacağız. Mika'da ise bu saçı kullanıp boyayı çıkartıyorum. O kadar. Mika'da ise daha bir üzgün ses kullanıyorum. Şey gibi. Ama Yuichiro ona kanıtınca sana istediğin her şey alıyor. Hem güzel yemekler de yiyebiliyorsun. İnsanın kafasını kullanması gerek. Daha mutlu ve üzgünlük arasında bir ses kullanıyorum. Sırada ise Ferid var. Ferid ise şöyle. Mika ne kadar yakışıklı biri olan kanının tadı çok güzel olduğu için malikanemde büyük bir karşılama yapacağız. Şimdi ise arkadaşlar Kurul Tepeş. Kurul Tepeş daha bir kolay oluyor gerçekten. Bir de arkadaşlar ben bir karaktere bürüneyim. Ben direkt karaktere giriyorum yani arkadaşlar. Gerçekten. Bu arada arkadaşlar bu da vampirlerin kraliçesi Kurul Tepeş. Ya neden ben her sürekli yürürken ekranda dokunduğumda yürüyemiyorum ya? Bakın. Oldu sonunda düzeldim. Buradaysa dikkat! Aptal insanlar tarafından üretilen ölümcül bir virüs her yere yayıldı. İnsanlık yok olacak. Buradaysa daha bir sıkılmış ve kötü bir ses kullanıyorum. Yani kötü derken kötü karakter sesi. Çünkü bu kötü karakter. Sırada ise Akane var. Akane şöyleydi. Hemen şöyle. Şunu giydiriyorum ben Akane'ye. Bunu. Akane'nin saçını da şöyle yapıyorum. Yani bence iyi gözüküyor. Şöyle kulaklığı, eldiveni falan çıkartalım. Ayakkabıyı da çıkartalım. Evet arkadaşlar. Akane de böyle. Bu da Akane. Yuichiro ne yapıyorsun? Burada mısın? Daha mutlu bir ses kullanıyorum Akane'de. Evet arkadaşlar işte. Bir de dünyadaki en komik. Bu karakteri yapmaya başlayalım. Siz hemen yorumlara yazarsınız zaten. Anlarsınız. Bam. Ay dur ne alaka? Bam. Evet arkadaşlar hangi karakter sizce? Bam. Bam. Ve son olarak bam. Bu Müdüre Hanım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar hani bu saçlar sallamıyor diyorlar ya, aslında bunlar sallanıyor bakın. Bakın çarpıp gidiyor. Çok azıcık sallanıyor sadece. Müdüre Hanım'ı da şöyle yapıyorum. Şimdi birazcık daha böyle sesimi inceltiyorum. Hem de nasıl inceltiyorum. Ay ne oluyor? Şey gibi arkadaşlar. Mika kavga etmesene. Daha böyle yaşlı bir ses kullanıyorum arkadaşlar Müdür Hanım için. Ve Müdür Hanım da gitti zaten. İkinci bölümde gördünüz. Göklerde kar denesi devam edelim.
Şu ana kadarki karakterlerim böyleydi galiba. Evet. Böyleydi. Evet, böyleydi şu ana kadarki karakterlerim arkadaşlar. O halde hemen videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Videomu beğendiyseniz like atıp kanalıma da abone olmayı unutmayın. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu arada arkadaşlar hemen şöyle bir şey de yapayım. Bence iyi gözüküyorlar şimdi. Hakkını yemeyelim. Ben kaydediyorum. Evet, neyse. Hadi bakalım, görüşürüz. Videoma like atıp kanalıma abone olup ve bildirimleri açmayı unutma. Kapatamıyorum.